Salut les amis, how are you? Mbona avuze Diaspora City Tenga, muvyumva gute? Turamaze imyaka nk'ibiri dutangiye gukora umugambi udasanzwe, umugambi muniniya cyane witwa BMBC Homes Diaspora City Tenga. Rero kubera ari iki gisagara c'aba diaspora, abantu baratubaza ati: "None ico gisagara kigeze hehe? Amazu ameze gute? BMBC izirashikiza ryari?" Bwa mbere mwomenya yuko mwaka uheze mwataye gukurikirana ibiganiro aho ko turashikiza amazu ya mbere muri ino projet, hakaba hariho umuryango n'imiryango yahaguze amazu, bamwe bakaba baramaze no kwinjira. Uno munsi rero turi itariki 10 na hajya ni nazingaga bamwe muri tariki 17 z'ukwezi k'indwi 2025. Hari umukiriya dushika hirya y'ejo yaduhaye itegeko ryo kumushikiriza inzu nko mu kiringo c'ukwezi kumwe, bimwe bita, sinzi ukuntu bavyita, campagne. Ubu rero nje kubereka ukuntu dukora ibikorwa vyo kwihuta cyane cyane uyu muci. Iyi ni intango, n'ejo tuzubaka ibindi biganiro nk'uko nyene aho tuba dukora 24 sur 24 kugira ngo dushobore gushikiriza amazu abantu gihe. Iyi rero ni imwe mu mazu turiko turashikiriza iri muri Diaspora City Tenga, tuzoshikiriza hirya y'ejo. Ndaza kubatembera ariko ivyo turi muri kano kanya. Ubu turi mu marangi, urabona ko turiko turasiga amarangi hano ku nzu, turiko turakora aho bazoshira imiduga n'ama jardin, bazoteramwo utwatsi, ariko kandi turiko turakora ibindi bintu indani, ndaza kubashikanayo. Mwomenya yuko aya marangi aya mubona ngaha ni BMBC yakora. Iyi miryango ni BMBC ibikora. Abahinga bakora bino bintu byose ni ab'iwacu. Murabona ko aya n'ama portail twamaze gutunganya kugira ngo, urumva ibyo gukorera ku murongo biragoye, bisigura ko tuzoyitera portail ejo, hirya y'ejo nyene inzu acashika. Mugabo n'ibisanzwe yatubwiye ati: "Naho nosanga akantu mutaratunganya, mugabo Umurundi arakunda iwe, umuntu agire iwe yubahwe." Ati: "Rero nawe usanga akarangi kataruma neza, mugabo nze ndari wanje." Aba muri Canada, sivyo? Nkuko n'abandi bakiriya twabetse mu mwaka uheze ngaho no projet nyene bava muri Canada. Rero aya n'ama portail ni twayikoreye. Hanyuma kubera ama campagne agoye, atawubazi ikuntu ibintu biza kugenda, turafise amamashini nk'iyi ziduha umuyaga nkuba kugira ngo igihe amatara yocika gatoyi tuce tuzikorako. None nk'uwumva nk'akarorero ufise i projet itarara, hanyuma amatara agacika ijoro ryose canke amasaha 5, ntushobore kuba ufise igikoresho ciwawe nk'iki ciwawe, uca bigenda gute? Iyi ni imashini ya backup. Ngaha mwitenga hariho amatara, hariho amazi, hariho amabarabara, hariho ibiraro, hameze neza cane. Mugabo hari igihe bishika ibikorwa nk'ibi ntibigende uko umuntu yabipanze kubera amatara yacitse cyangwa ikindi kintu. Tugere nka société BMBC turafise ama backup, ubushobozi bw'aya amashini aduha umuyagankuba. Umva nk'imwe iriko irakora, mugabo hogira ikigorana n'ico ikora kugira ngo umukiriya umunsi yaduhaye amateka aduha, kuko niyo badatabuja. Nka jewe nta bandi bantu mfise ntagako raporo, bumva batwase noca ntaha kugira iki, gusoroma ibijumba hariya ruguru kwa mutama. Voilà, rero andiko ndabinjiza. Aha rero, aha ni muri salon. Urumva ntimuze mutangare hirya y'ejo ndabereka ino nzu turiko tuyagiramo na databuja yashitse. Mugabo umenye ko ubu niko ibintu bimeze, hasigaye nk'amasaha 48. Voilà, aha ni muri salon rero, aho aha ni muri salon aho tuzoteramira. Murabona turiko ama plafond turiko turatunganya, impome turiko turahereza gupanga neza impome. Murabona abantu bakora ibintu vyo ku murongo ko bigoye. Voilà, aha ni muri salon, hajya abantu bashikira muhita living room, hagaca haba muri salle à manger aho bazofungurira. Voilà. Murabona ko amatara nabwiye ko ahari. Murazi igituma ndaberetse amatara? Iyi tenga turiko dukoreramwo ni nini cane. Ahantu hanini hitwa Tenga. We twebwe ahantu turiko turubaka uno mugambi wa Diaspora City ni ahantu hangana na hegitare 7. Twarahazanye ibintu byose bikenewe bituma abahaba bahaba neza, ku matara, ku mazi. Mbere turiko turashyiramo amazi atazokama ya forage, kugira ntihagire umuntu aba ngaha azobura amazi yabo. Nzobagira video turiko biheraheze, sivyo? Rero hariho abantu, igituma by'amatara mwakoze kuyatsa, hariho abantu batubwiye ngo ntiboza kuba mwitenga batazi ko hariho aba directeur général, abasirikare bakuru, abagaragaza bakuru, ama étages meza meza. Kubera umuntu ariko mu myaka 10 abazi aho tugeze ngaha, ni ahantu heza cane. Bene naryo nzahava ndahimukira. Voilà, hariho amatara rero. Ejo ninagaruka muzosanga hajya hose buriko buraka, umenga ni Buraya, utoshaka no kuhava. Voilà, hanyuma n'izi mpome rero, izi mpome nuko mutaje mwumvire zino mpome ukuntu zimeze. Runo ruhome uriko urarukorako ruratereza, wumva umenga nyene ruratereza. Ntidupfa ukuntu tubakiye amazu yanyu. Naho twihuta kuri ino nzu, mugabo ndazi ko nyene inzu arazi umwanya yaduhaye wo kwitunganya, azoshima cane. Hanyuma iyi ni imiryango, ntimutangaze no kubona bikimeze uku. Ejo bizaba bimeze neza biyagayaga. Nabyo turavyikorera mu matériel ya BMBC Group. Voilà, hanyuma inzu ni nini, sindayibatembereza yose, mugabo ngoma ndabajane murabe ibijanye no mu gikoni, nabyo turiko turavyubaka, bijya bita ama kitchen. Reka ndabatembere ndabereke ukuntu turiko turubaka ibikoni byose tuvyikorera, kubera nk'ibyo kubaka inzu wihuta ukata urubaho atari wowe umuha amategeko, uwugarinda atari wowe utera amakaro, wumva wowe bishobora ntibyokunda. Kugira ngo dushobore bino bintu byo kubakira amazu abantu, hanyuma tuwemere no kuyabashikiriza mu kwezi kumwe, bishimira ku bushobozi dufise ubu bwo kuba twikorera ibintu byinshi bishoboka. Ubu rero reka ndabereke ibijanye n'ibikoni, hanyuma reka amakaro ibyo turimwo, hanyuma muciye mumufasha guha ikaze duhejeje umukiriya wacu. Ubu yamaze no gufata indege ariko araza. Aha rero ahandi ni muri cuisine, hagiye bita muri kitchen. Rero turiko turayubaka, ejo izoba yaheze imeze neza, la cuisinière irimwo na frigo zirimwo, ibintu byose birimwo ni ngaha. Voilà, urabona bimwe bita yama bwa bubati bwo hejuru, bwa bubati bwo hejuru mushiramwo amavuta, mushiramwo amasahani. Ibi tugiye kuvyubaka. Aha tugomba twugare, aha naho ni hamwe hasi, hamwe haja ama hazoba hari nka cuisinière plutôt, muzokatira ibintu n'ibindi. Cuisinière izo bihagaze ngaha, nayo nyene iri ngaha, turamaze no kuyigura. Voilà, nzobereka rero igihe ejo vyaheze bisa neza. Voilà, ubu rero ndi kumwe n'umu menuisier. Mbere turavuze aba menuisier muri BMBC, mu gisata cyacu cyitwa BMBC Workshops, plutôt BMBC Furniture. Dufite amashuri menshi y'umara nacanze. Aba rero bagiye gukora intebe, ibitanda, ububati, imiryango, ibikoni n'ibindi bintu byinshi, n'amasaro menize yo muri ino nzu turiko turayakora. Yo tutwarahera, tusigaye gusa baheze gukoropa, je tuyashiramo. Ubu maze no mu menuisier dukorana, ndamusaba yidondora hajya gute. Ego, nitwa Nduwimana Vianney. Ego Vianney, wowe turakoranye iminsi myinshi. Ibintu by'ibikoni, gukora ibikoni n'ibindi bintu, hari ibyo bigutera? Oya, ntabwo nabwo bigutera. Twebwe hari inzu dutanga muri BMBC, abantu batagira aho batekera, abantu batagira aho bogereza ivyombo. Oya, nta munsi ubona rimwe. Voilà, rero turafite abafundi benshi bagenzi b'uyu bari ku yandi ma chantiers. Turi muci turiko turakora diaspora benshi. Rero bisigura iki? Amazu twubaka aba arimwo ubuhinga bugezweho, bituma ba nyene babaho nyene mu buryo bwa kijambere, kubera dufise abafundi bakwiye kandi benshi bashobora no kuja ngaha na hariya. Rero abantu bafise amazu usanga adafise ibikoni, adafise ibyangombwa, bashobora kutwitora nabo nyene. Murakoze, mugirire Vianney akazi keza na mugenzi wawe. Uko byerekeye imbaho, nubwo biragoye gutanga rendez-vous yo gushikiriza umuntu utavyikorera, kubera abasaramara murazi ko hagiye bagora. Twebwe dufise isosiyete ikora bino bintu vy'imbaho, ibikoni n'ibindi. Biroshe ko dushobora gushikiriza inzu umuntu ku masaha tutamuhenze, kuko atawe tubwira ngo bikore, ngo tuzanire ejo. Tukwangiye tuba tukwangiye, mugo tukemeye abafundi bacu bakora ibikoresho vyabo, amashini babikora bino bintu, ku buryo bashaka kwitanga ku mwanya mwiza. Rero nyene inzu ntitumucereze. Murakoze. Bantu mutaritura BMBC Group, muriko murahomba. BMBC Group ni ishyirahamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu. Kuva mu 2012 BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura, ibigwati vy'amazu meza cane, hafi uburari 1000. Umve tubahonje, BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane, usangamwo amazu amajana n'amajana. Aho ni muri quartier Miriware ya mbere, Diaspora City, Tenga na Gahahe, n'ayo ariko araduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'abadiaspora. BMBC Group ifise amatongo akwije ibisabwa, wiguriye inzu yawe mu nyuma nta zuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu, ushobora kuriha cash canke buke buke, canke kwidanira izomara imyaka 50. BMBC Group irubaka inzu igaca ishiramwo vyangombwa vyose, ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze, umva akabirya kayo, yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro, amahinguriro, amahoteli, amashure, ibitaro n'izindi? Egere BMBC Group, ifise aba enjeniyere b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane, ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi.